Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Ikit ta na naman iting kekatamung ka-269 a pamanyubuk. Keni sa lilung na ni Lokwat karing kegewa ining kekatamung video, uling medyu mapali ya pa mu rin bagya aslag ing aldo. Bista man dirimla nang bagya ing panaun keni, uling fall na. Kumusta na kayu? Balitang ku, panay ing bagyu ken. E ko migaganaka. Talese mu rin, len yu man. O sige, pag-umpisan ta ne. Ruma karine, meubus da ura na kanu. Meubus, Tegalugan ya yan. Yang katulid a mas manayun yan keng Kapampangan. Deng tau, ana kanu, sukat la mung dumalan keng ustung tawiran, ana kanu. Tawiran, Tegalugan ya yan. Balu yang katulid a mas manayun keng Kapampangan. Kildas de kanu itang laun a kampana king pisamban, ana kanu. Kampana, Tegalugan ya. Isipan ku, atin yang katulid a mas manayun ini keng Kapampangan, balu ye. Aru, ini miragdag no naman dening Tegalugan a magumpisa keng NI. Nilutu, nilutu, Tegalugan ya. Sulat ye ing katulid a mas manayun keng Kapampangan keng comment section, ne? Aru, pagsabian mu na ing anak mu yan, ana kanu. Migmulang ne naman keng eskwela, ana kanu. Pagsabian, kinua ra ini keng amanung pagsabihan keng Tagalog, e. Atin yang katulid a mas manayun ini keng Kapampangan. Ba, kabira-bira di sangke mansisig yang kamyas, ana kanu. Mansisig, Tegalugan ya. Imo ya. Sulat yu ne mu keng comment section itang katulid nang mas manayun keng Kapampangan, e. Dimdam ne kanu itang metung a balikbayan, ana. Nyak bisang mumuli Pinipinas, manlagkit kung pane, ana kanu. Manlagkit. Atin yang katulid a mas manayun ini keng Kapampangan. Ating tauling dili, sana naman aunawaan mu ing kanakung kabilyan, ana kanu. Aunawaan, Tegalugan ya naman. Ne? O ita, deta namu, patse Kapampangan tamu, mipangapampangan tamu. Ating kekatamung anak, ating kekatamung apu. E tala panagalugan, nune pangapampanganan tala. E sana kakalingwan da ra keng kekatamung video kaybat yeng inalben, ne? Dakal a salamat, luid tamu ngan. Ba, pamu pala. Ita ku na kakalingwan. Dinan tayang mayap a oras i Angelo Maglalang. Dakal a salamat ketang chat, Angelo, ne? Dakal a salamat keng kekang kapagmasabalan keng kekatamung amanu. Good luck namu ketang kekang proyektu, ne? E me pandalasan, samasan me, ne? O, sige, ita namu, pasibayu. Dakal a salamat.